أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса, Делах кхерарций, Дала муьтӀахь хиларций, баккъала Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ХӀай ийман диллина нах, аша Дела хьехавойла дуккха а хьехаварха. Даимна муьлххачу хьолехь, Дела хьехош долуш долу хьолехь хила хьажа дезаш ду вай. ХӀора стага ша шена терса хӀотто дезаш ду, ша мел Дела хьехаво теша, ша Дела хьехавар тӀехь муха ву теша, ша Ӏамал-Ӏибадатций а муха ву теша аьлла. Кхечу аятехь боху Дала: ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. И нах шаьш аьлла хилла болу: «Дела цхьаъ ву», аьлла, Дела къобалвинчул тӀаьхьа, Дела цхьаъ винчул тӀаьхьа, шахӀадат далийначул тӀаьхьа, ثم استقاموا, цул тӀаьхьа нисбелла хилла болуш болу нах. Ай, Дала, пайхамара бохург деш, дика Ӏамал-Ӏибадат деш, къахьега хилла болуш болчу нахана АллахӀ Дала а маликаш доссадой, аша лета заман чохь царна кхаъ боккхуш бу, шу кхера а ма кхера, шу гӀайгӀане а ма хила, АллахӀ Дала шуна кечдина долу совгӀат, къематан дийнахь долу хӀара ду шуна ялсаманин сурт гойтуш, ниӀматан сурт гойтуш, дуьнен чохь диш долчунна гӀайгӀане ма хила бохуш кхаъ боккхур бу аьлла. Хьанна боккхуш бу и кхаъ? ثم استقاموا, шахӀадат далийначул тӀаьхьа дика Ӏамал-Ӏибадат деш, шайн дегӀ дӀасацийна хилла волуш волу стаге а боккхуш бу аьлла. И кхаъ баьккхина хилла болуш болчу нахана, ша велча, шен са чуьра дӀадаьллачул тӀаьхьа, ша лийчош волу хан, шен докъа ламаз деш волу хан, ша кешнаш вуьгуш волу хан, ерриге хан дукха хетар ю цуьнан. Яхлур ю цуьнан и хан, мелла а сиха дӀакхача лууш хир ву иза цига, хӀунда аьлча Дала шена кечдина хир долуш долу ниӀмате. Оцу хьолехь а воцуш, вукху бӀостанехьа хьолехь хилла волуш волу стагана, цуьнан мелла а дукха ша лийчош Ӏийр бацара те, шен докъа ламаз деш Ӏийр бацара те, ша кешнаш вуьгуш Ӏийр, и хан мелла а яхъяла лууш хир ву иза. Важа мелла а яцъяла лууш хир ву, дӀакхача лууш. Дерриге бахьана дика Ӏамал-Ӏибадат царна и ду. И дика Ӏамал-Ӏибадата вайгахь хилча бен вай декъала хир долуш ца хилча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шу кешнаш дуьгу заман чохь кхо хӀума тӀаьхьа догӀуш ду шуна аьлла. Доьзал, даьхни, шу Ӏамал-Ӏибадат. Шиъ юхадоьрзур ду, цхьаъ бухадуьсур ду аьлла. Доьзал юхабоьрзур бу шу, даьхни юхадоьрзур ду шу. Шу царна юьсу ерг Ӏамал-Ӏибадат ду шуна аьлла. Аса каш чохь вайна гӀо дийр дерг, вайн накъосталла хир дерг Ӏамал-Ӏибадат ду. Кханалерчу къематан дийнахьа вайн тӀехула ӀиндагӀ хир дерг Ӏамал-Ӏибадат ду. Кханалерчу къематан дийнахьа вай дегӀ дӀакъовлур дерг Ӏамал-Ӏибадат ду. Кханалерчу къематан дийнахьа жоьжахатин цӀерах вай гена доккхур дерг Ӏамал-Ӏибадат ду. Кханалерчу къематан дийнахьа вай терзан тӀехь вай терза даздийр дерг Ӏамал-Ӏибадат ду. Нехан хьукъукъаш дуьнен чохь вайгара ледара луучу йиллина, вай нахана хьакъ хила долуш долу хӀумаш, и нах къинтӀера бохуш, вай мах бечу хенахь дӀалург, схьалург Ӏамал-Ӏибадат хир долуш ду. Ай, и Ӏамал-Ӏибадата цӀеллиг цӀа дойр доцуш, цӀеллиг цӀа хийца а лур доцуш, даимна хьуна оьшур долуш долу ахча ду иза, сом ду иза, хьуна карор долуш долу. Ахь тахана дуьнен чохь лаха а дезаш, ахь тахана дуьнен чохь гулда а дезаш хила долуш долу хӀума ду иза, цу тӀехь хаза нехан санна къахьегаш хила везаш волуш. Вай еш хила йолуш Ӏамал-Ӏибадат, муьлххачу хьолехь оцу Ӏамал-Ӏибадато бен вайна гӀо деш ца хилча, оцу Ӏамал-Ӏибадато бен кӀелхьардохур долуш ца хилча, хӀора стагана ша шен терса хӀотто деза-кх. ХӀинца вай тахана цхьа виъ кепара стаг хьахор ву, цхьацца Ӏибадаташ тӀехь чӀогӀа хила волу. Цхьаверг а цхьа хӀума чӀогӀа долуш, цхьаверг шолгӀаниг, кхоалгӀаниг, диъолгӀаниг, цхьаверг диъ долуш хир ву иза. Хьалхарниг хьахор ву вай, цхьаболу нах хуьлу боху, ламазан тӀехь хаза нехан санна чӀогӀа сутур болуш. Ламазан тӀехь сутур хилар хӀун ду боху? Ламазан тӀехь сутур хилар, и ламаз Ӏамо ма-деззара Ӏама а дина, тӀаккха и ламаз дан ма-деззара деш хила долуш болу нах бу уьш боху. «قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون», боху Дала Къуръан чохь. Ма декъала хили и нах, шаьш ламаз деш болу заман чохь, дан ма-деззара кхера а кхоьруш, шайгахь хушуӀ долуш ламаз деш болу нах декъала хили аьлла хьахийна. И хушуӀ хила, и дан ма-деззара ламаз да, ламаз Ӏамо дезаш ду, ламаз тӀехь къахьега дезаш ду. Вайна ма-хаъара, парз ламаз ду. И парз ламазе шен бехкамаш бу. Ӏамадар, дан ма-деззара дар, жамаӀатехь дар, ницкъ кхочу барамехь маьждигехь дар. И парз ламазе шен хенаш ю, и хан ларъеш. Парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, иза парз ламазех тасаделла а, раватибаш олуш, цуьнан связанный ламазаш ду. Хьалхара, тӀаьхьара ламазаш олу вай царех. И хьалхара, тӀаьхьара ламазаш, аса ламазе йомеш ю аьлла. Уьш вайгахь хила дезаш, хилча дика долуш долу ламазаш ду уьш, вайн парз ламазан йома езахь. Цул тӀаьхьа, и раватибаш дӀадевллачул тӀаьхьа, ламазашеха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал тоьхна, «أفضل الصلاة بعد الفريضة», парз ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз ду аьлла, Ӏуьйкъана деш хила долуш долу ламаз ду. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн билгал динчарех хӀо дегӀан каппарат ду аьлла, хьан дегӀан 360 межен каппарат ду аьлла, салату духьа, духьа ламаз ду. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, леладина, сахьабаш леладина, вай дукхахьолахь цӀахь аваби аьлла шен цӀе тоьхна хила долуш долу маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз даллалц йолчу юкъахь деш хила долуш долу ламазаш ду. Цхьаъ хилийла, шиъ хилийла, кхоъ хилийла, пхиъ хилийла бен яц цигахь. Дукхахьолахь вай цӀахь кхо ламаз лаца лелийна, даима и кхоъ ца лелош, шиъ лелийна, пхиъ лелийна, сов валар, даима цхьа барам ца лелабар гӀоле ду. Цигахь и ламазаш дар. Ламаз эцча хенахь, ламаз эцар хьурмат вай деш хила долуш долу ламаз дар. Хьо цӀера араваьлла цхьанхьа воьдучу хенахь ламаз дар. Ай, муьлхха агӀо Пайхамар цӀе тоьхна хила долуш долу ламазаш, массо а хьолехь и ламаз дан лууш, цуьнан са готта волуш и деш, иза ламаз тӀехь къахьоьгуш хила боху цхьаволу стаг. Оццул чӀогӀа и ламаз тӀехь къахьоьгуш хила волуш волу стаг шен волчарна вовза иза, лулахь болчарна вовза иза, накъосташна а вовза иза. Аса цара массерий дан тоьшалла хуьлу оцу стагана, Делахь мел чӀогӀа леррина ламаз до цо. Даима иза ламаз тӀехь сагот ву иза, сутара ву иза, шен хен до цо иза, мел дукха до цо и ламазаш бохуш, мел паргӀат до цо и ламаз бохуш, оцу ша ламаз тӀехь хьоьгуш хила долу къано шена дика цӀе йоккхуьйтуш стаг хуьлу боху Ӏибадат. Вайгахь и ду дац хьовса деза вай цхьаъ. ШозлагӀниг ву боху мархана тӀехь къахьоьгуш. Мархана тӀехь къахьегар муха ду боху Ӏеламнаха? Вайна ма хаъара, парз мархи бутт бу тӀебеана. И тӀебеана хила болу парз мархи бутт 30 денахь и марха кхобу цо. Леррина кхаба а гӀерташ, и марха шен къобал хила дацара те бохуш, ларвала везаш волу хӀуманашех ларлуш, Ӏуьйранна-суьйранна мацвалар бен доцуш, и къа ца хьоьгуш, дерриге шен дегӀе кхаба ма-деззара марха кхобийча, къахьоьгуш ву иза боху. Шен парз марха дӀадаьллачул тӀаьхьа, вайна ма хаъара, шаввал беттан марханаш ду, уьш кхаба гӀерташ къахьоьгу цо боху. Вайна ма хаъара, зулхьиджа денош ду, уьш кхаба гӀерташ къахьоьгу цо, мухьаррам беттан денош ду, уьш кхаба гӀерташ къахьоьгу цо, Ӏарафат ду, Раджаб, ШаӀбан чохь ду, оршот, еара ю, беттан юккъера кхо де ду. Ай, цӀе тоьхна хила долуш долу, билгалдина суннатехь сецна хила долуш долу марханаш, уьш кхаба лууш, уьш кхаба гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш хила боху. Хаза нехан санна, дукха хьолехьа, и шена дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат. Оцу Ӏамал-Ӏибадатца стаге валар хуьлу аьлла. ХӀунда аьлча цунна чӀогӀа дезар бахьана долуш, ламазца и чӀогӀа уьйр йолуш валахьа, ламаз тӀехь дукха хьолехь валар нисдо цунна Дала. Мархица чӀогӀа уьйр йолуш валахьа, мархица дукха хьолехь валар нисдо цунна Дала. КхозлагӀа Ӏамал-Ӏибадат ду хьахийна Къуръан дешар. Къуръан дешар Делан дош ду иза, Делан калам ду иза. ХӀо дуьнен тӀехь цхьаллиг цхьана адамийн ши бӀаьрга кхин гӀоле йозанна тӀе а хьажар боцуш, хӀо дуьнен тӀехь цхьаллиг цхьана лергана кхин гӀоле хӀума хезар а доцуш, уггар пайденна а долуш, уггар сийлахь а долуш, даимна карор долуш, цӀеллиг цӀа дойр доцуш долу йоза ду и Къуръан, оцуьнца къахьегар ду аьлла. И Къуръан лахара барамехь деша Ӏамадар ду. Нагахь санна шен ницкъ кхачахь, цуьнан маьӀнех хета хьажар ду. Нагахь санна шен ницкъ кхачахь, цо хӀун боху и нахана дӀахьехар ду. Лахара барам аса Къуръан деша, и Къуръан хьаоьцуш самукъа долуш, и Къуръан доьшуш самукъа долуш, буьйсанна гӀатта а гӀоттий, Къуръан мел деша, Къуръан доьшуш. Хийла вай цхьацца гӀуллакхана цхьанхьа даханчу хенахь, цхьаъ аравалле, цхьана сахьтехь хьежи-кх ахь со, эха сахьтехь хьежи-кх ахь со хьайга. Къуръанца гергарло долу стаг цхьаьнгге цкъа хьоьжуш вац. Цуьнан и ша хьежа везаш волу хан хиларна доккха юьйш Ӏа иза. Эхь, хӀинца хӀокху эха сахьт даккха деза ас, хӀо эха сахьтехь Къуръан доьшур ду аса, дӀа а вили, цхьаьнгге хьоьжуш вац иза, шен Къуръан доьшуш ду цо. Ай, шена меттиг яларх воккха вуьйш, оцу меттехь Къуръан доьшу. Россияхь хилла вай дукхавеш. Метро чохь, миччахь меттехь книгаш дӀа а велли, берриге книгаш йоьшуш, хӀора остановка, до остановки боьдуш бацахь, книга хьала а йоккхуш, книга йоьшуш хуьлуш бу уьш. Оцу кепара оцу Къуръанца гергарло долуш, шена тӀехьаьжча ши бӀаьрг меттиг яларх теша а ца теша, дӀа а диллина и Къуръан деша гӀерташ, я шен дагахь хууш дерг повторять деш, цуьнца гергарло хилийта дезаш ду. Иза Къуръан дукха дезарна, шен чохь доьзалхох цхьаьллиг цхьаъ и Къуръан деша ца хууш ца хуьлуьйтуш, иза Къуръан деша Ӏамо гӀерташ шен чохь къахьегар ду. Оццул чӀогӀа и Къуръан доьшуш, цуьнца бала болуш и деша къахьоьгуш хила волуш волу стаг, оцу Къуръано цуьнан хаза нехан санна совгӀат деш ду, хӀара юьхь нуьре еш ю цо цуьнан. Хаза нехан санна нахана дукха везуьйту цо иза, сийлахь долу гӀиллакхаш до цо цуьнан, леца заманчохь гӀо до цо иза Къуръано цуьнан, каш чохь волу заманчохь гӀо до иза Къуръано. Кханенаш къематдийнахь АллахӀ Деле доьху иза Къуръано, шена тӀехь къахьегна ву хӀорах, гечде, къахетам бе хьан везан Дела бохуш. Хьаттал Дала къинхетам бина ялсамани чу кхаьччийнахь, оцу Къуръано даржехь сов воккхуш ву кхо. Дала дӀадеша эр ду хьоьга, ахь дӀа мел доьшу лифтехь санна хьалайогӀур волуш ву кхо ялсамани чохь. Ахь дуьнен чохь ша хьаэцахь, эхартахь даржехь хьалаваьккхича ялсамани чохь бен хьо дӀахоьцуш вац Къуръано. Оццул пайденна хила долуш ду и Къуръан. Цундела оцу Къуръан тӀехь и деша чӀогӀа цуьнан самукъа долуш къахьоьгуш бу цхьаболу нах. КхоалгӀа дакъа дара иза. ДоьзалгӀа дакъа зикруллахӀ, Дела хьехавар. Дела хьехавар вайна ма хаьара, суьпанахь олу вай, я цхьа леррина лелаш хила болуш болчу нахех. Церан денахь, буса, даимна ша миччахь вала, муьлххачу воьдучу меттигехь, карахь соьгӀнаш хуьлийла цуьнан, лима ца хуьлийла цуьнан, Дела хьехавар самукъа долуш. Вайна ма хаьара, дешнаш хьехам бечу хенахь, 180 ла илаха иллаллахӀ аьлча 100 ял ю, 100 субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи аьлча 100 ял ю, 100 астагӀфируллахӀ аьлча, астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀи аьлча, субхьаналлахӀ валхьамдулиллахӀ ва ла илаха иллаллахӀ валлахӀу акбар бохуш болу тесбихь бохуш, дуккха тесбихьаш ду вайна хезна. И дерриге тесбихь шена хезнарг и леладан гӀерташ, цу тӀехь къахьега гӀерташ, и кхочушдан гӀерташ, цхьаьллиг цхьа де, цхьаьллиг цхьа де, 100 ла илаха иллаллахӀ ца олуш, 100 астагӀфируллахӀ ца олуш, 100 Аллаху акбар, алхьамдулиллахӀ, субхьаналлахӀ, и тесбихьатех лахара барамехь 100 ца олуш, цхьа де дӀа ца дохуьйтуш, и тесбихьаш деш самукъа долуш, цу тӀехь къахьоьгуш денахь, буса, уьш дагардеш, ша совваьлча, аса белхах самукъа долуш, къахьоьгуш хуьлу нах аьлла. ХӀокхахь хаттар ду хӀинца. Диъ кеп хьахий вай Ӏамал-Ӏибадат царна. Цхьаъ ламаз тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш берш хьахий вай, шолгӀаниг мархана тӀехь къахьоьгуш берш хьахий вай, кхоалгӀаниг Къуръан тӀехь къахьоьгуш берш хьахий вай, доьалгӀаниг Дела хьехавар тӀехь. Деза а дезаш, и Ӏибадат леррина лелош волу виъ кеп хьахий вай. Оцу йиъ кепах вайгахь хӀун кеп ю хьажа веза хӀора стаг. Йиъ ерг хила тарло вайх, алхьамдулиллахӀ, Дала сов бахийла уьш. Кхоъ ерг хила тарло вайх, шиъ ерг хила тарло, цхьаъ ерг хила тарло, цхьа а яцахь тӀаккха ледарло ю иза. Оцу деа Ӏамал-Ӏибадатехь оццул чӀогӀа леррина лелош ахь цхьа а Ӏибадат дацахь, тӀаккха йоккха ледарло ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «سددوا وقاربوا وأبشروا». Ӏамал-Ӏибадат ечу заман чохь шайга ялур йолчу кепара тӀе а лаций, е ма-еззара еш, Ӏамал-Ӏибадат е аьлла. Ай, ахь Ӏамал-Ӏибадат дукха яр дац лууш дерг, ахь Ӏамал-Ӏибадат е ма-еззара яр ду, оьрсийн дешехь аьлча, качественно яр ду, количественно дац. И качественно Ӏамал-Ӏибадат тӀехь къахьега боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь нагахь санна е ма-еззара хьайга дӀаяхьалур ерг тӀе а лаьцна, и еза а езаш, оцу Ӏамал-Ӏибадат тӀехь къахьегахь, «وأبشروا», кхаъ хир бу хьуна боху. Кхаъ хир бу хьуна, ахь иштта Ӏамал-Ӏибадат дахь. «فاعلموا», боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «فإنه لن يدخل أحدا الجنة عمله». Шух цхьаьллиг цхьаъ аша еш йолу Ӏамало ялсамане вохуьйтур вац шуна боху. Ойла е, доккха хӀума ду хӀара. Аша еш йолу Ӏамал-Ӏибадат бахьана долуш, шух цхьа да ялсамане гӀур вац шуна боху. Сахьабий цецбевлла оцу белхах. «ولا أنت يا رسول الله», хӀай Делан элча, хьо гӀур вац тӀаккха аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла: «ولا أنا», ша гӀур вац, «إلا أن يتغمدني الله برحمته». Делан къинхетама шен Ӏамалх шех хьарча ца хьарчахь, ша гӀур вац аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏеламнаха хӀун боху, хьадисах лууш дерг хӀун ду? Вай еш йолу Ӏамал-Ӏибадат ахь мел дукха йича хьуна цунах пайда ца хила тарло, ахь мел кӀезиг йича хьуна цунах пайда хила тарло. Ахь и Ӏамал-Ӏибадат дечу заман чохь и Делан къинхетам баккха безаш бу-кх ахь. Оьрсийн маттахь аьлча, заслужить бан безаш бу-кх ахь и Делан къинхетам. Ахь нагахь санна и Ӏамал-Ӏибадат леррина йо-кх, тӀаккха и Делан къинхетам хьарча, и Ӏамал-Ӏибадат пайденна йо хьуна. Ахь хӀара Ӏамал-Ӏибадат леррина ца йо-кх, цунах и Делан къинхетам ца хьарча, хьуна пайда ца хила тарло хьуна. И ду цигахь дерг. Цундела и вай Ӏамал-Ӏибадат ша-шега лоладан дезаш ву. ХӀора стагана ша-шех къахета дезаш ду. Шегахь леррина Ӏамал-Ӏибадат муьлханиг ю хьажа везаш ву. Ша чӀогӀа хилахь, ламаз тӀехь чӀогӀа хила, я мархана тӀехь чӀогӀа хила, я Къуръан дешар тӀехь чӀогӀа хила, я Дела хьехавар тӀехь чӀогӀа хила. Оцу АллахӀ Дала и диъ кхача ма-дезза кхочушдечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.